Chips y ffair. Sa'n ffys tu. Felly di wedi bod yn becso taten. Ei, oedd yng nghefnder yn gweud bod chips ffeili gan Aberaeron. O'n nhw'n 3.50 am bag. £3.50 am bag? Mae hwnna bach yn hallt. Ie, ni'n gwybod. Gobeithio maen nhw'n ffeinach na rhei nhw. Maen nhw'n dechrau las stumog i fod. Wel, na beth sy'n digwydd yn y chips a nawr, chi'n gweld. Ei, beth e, ym ble ges ti'r chips ffeina nhw? O, chips ffeina nhw, nawr te, gaf i feddwl, nath o gysio, chips ffeina nhw. Chipyn nhw, mae'n chipyn nhw. Chipyn nhw, Nage, gaf i feddwl to nawr, e, nawr. A chipstead. O, chipstead. Nage, nage, wrong to, gaf i feddwl to nawr. Yn chipstone. Chipstone? Well, feel free to chip in os ti'n meddwl chi ti'n anyway. Ei, ti jyst fel y dad. Be ti'n meddwl? Fi am y chip off the old block. Na, ar y real chip yn ysgwydd i. Jawd, sa'n cofio tro ddiwethaf i fod mewn ffair i fod yn onest. Chip Ysgol Sul, 1972, i'r Barri. Hei, does na'r un dyn yn ynys, oes na? Nagos wir, nagos wir, Jack, doedd hi'n ebawl. Yeah, no man is an island, except Barry. Yeah, ffair i'n erfochan. Hey, Will, ti sy'n gwybod y ffortiwn? Sy'n well i fi sy'n rhywun yn gweithio fi sy'n wneud y ffortiwn. Ie, yeah, digon teg, fel pob cranky da. Hei, oedd ffrind i fi unwaith yn gweld i mewn y fortune teller, ond rhoi yna lan. Pam de? Oedd nhw'n gweld y fod o'n y job. Oh, yes. O'n i'n mewn te? O, sa'n gwybod. Digwydd i fi siarad dy Gymraeg, sa'n gwybod i ben y deall i chan. Wach, am paid o fod mor ddwl. A Saesneg fi na, ond fe just y bod mor good a Welsh fi. Gad ti'n siarad i fi gwybod. Ddim angen, ti sy'n cael ei. Come in, come in. Ochon, mae'n fel bwla buwch am hyn. Ah, dewch i mewn. Iasgo, mae hon yn siarad Cymraeg. Y tipyn y little, yr oedd mam mi o Llaned y Y Jack a Will, ie? Wel ie, dwi chi'n gwybod ni, e? Amazing, achan. Mae'n gweud yn y script. Y croeso i babell y Vanessa Vanessa. I am the Claire Moyes. Very hapus to cwrdd i'r Claire. That's a very unusual surname yma. Please, how you say, take a sheet. Be wedodd hi? Oedd hi'n gofyn os ydych moyn mynd i'r tŷ bach. A sdim ni dal bach yn disgusting cyn efo, honest, ond... No, no, take a sheet, a share. O, share, ista lawr ychan. Ista, ista lawr, yeah. Ista lawr, ista lawr. I am a medium. I am a large. I am an extra large. I don't think so. That's not what my boss says in the old book. Handy. Be wedodd hi? I want to feel your randy. Be mae'n dweud, e? Yno fi bod i'n teimlo'n randi. I envisage a big future. O, be wedodd hi? O, bod i fuselage in big future. Wedodd hi, bydd ni bod e. I predict a very bright future. Eh? O, mae'n meddwl bod ti'n boi clyfar. Ei, credu bod ti'n mewn wedyn, boi. You have a long Eh? Mae sut dwi'n mas i mewn llath UHT. Fi'n credu bod wedi paru di ti. Ti'n definitely mewn wedyn. You have soft hands like velvet. Deallus ti na? Bod dati dwylo velvet. Wel, nes i tynnu lloi neithwr yn y Sa'n gwybod sut ydyn nhw'n i hwnna'n amazing, achan. Mae'n pwynt yn mwyn ei wneud. Fate is smiling on you. Destiny is written in the stars. Be wedodd hi? Mae'n wen o glist i glist a mae hi moyn mynd â ti lan star. O, fi'n credu bod wedi cachu yn chips nawr.